Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha kan zaangfah tu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jeim dal khat kan kau hna lai. Jeim dal khat caang 12 in caang 15 ka rel lai. Jeim dal khat caang 12 in caang 15 ka rel lai. Hniksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭhalomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin. Nihin ah hin minung tampi nih an ruah tawnmi cu hrin ṭhan kan si cang hnu ahcun tukforhnak in kan luat lai tiah an ruah tawn. Ka nolh ṭhan lai mu. Nihin ah minung tampi nih an ruah tawnmi cu hrin ṭhan ka si cang hnu ahcun tukforhnak in kan luat lai tiah an ruah tawn. Nain na hrin ṭhan ruangah pei tukforh khun na si ding kha si cu. Zeitindah ka hrin ṭhan hnu ahcun Pathian fa ka si hnu ahcun tukforhnak in ka luat cang lai tiah kan ruahmi khi khuaruahhar ngai si cu mu. Satan nih cun amah ta simi cu tukforh an hau lo cu, a tukforh hna hau lo cu. Cucaah cun ka dawtmi hna, na hrin ṭhan ruangah khin cun pei Satan nih cun an tukforh khun dingmi khi a si cu. Sinain kan philh lo dingmi cu tukforhnak cu Pathian sinin a rami a si lo timi hi kan i fian bak a herh. Tukforhnak cu Pathian sinin a ra lo timi hi kan i fian ngai a herh. Cucaah Jeim dal khat caang 13nak ah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo tiah a ti. Tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo tiah a ti. Cucaah cun tukforhnak cu Pathian sin a ra lo. Tukforhnak cu kan ralpa sinin Satan sinin a rami a si. Pathian nih hin ahohmanh kan si ah tukforhnak nan tong lai lo tian bia a kan kamh bak lo. Vawlei ah hin hringṭhan na si hnuah tukforhnak na tong lai lo timi hi Bawipa nih ahohmanh kan si ah bia kan kamh lo. Tukforhnak nan tong lai lo tiah ahohmanh bia kan kamh lo. Asinatein cu tukforhnak chung tu ahcun keimah nih kan kalpi hna lai, kan tuarpi hna lai, cu tukforhnak cu kan tanpi hna lai timi tu cu Pathian bia nih a kan kamhmi a si timi kha van chim ka duh. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah khan a timi cu Jesuh Khrih nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuhnak hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai a ti bak mu. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Harnak nan tong la lo ti bak lo kha mu. Vawlei nih harnak an pek bak ko hna la ti. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna, tukforhnak hi nan tong la lo tiah bia kan kamh bak lo. Sihmanhsehlaw cu tukforhnak chung tu ahcun keimah nih kan tuarpi hna lai, kan kalpi hna lai, kan tanpi hna lai ti kha Bawipa nih bia a kan kamhmi tu kha a si ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah cun aho paoh kan si ahhin keimah thawk in tuzan i hika hmun i ṭhumi kan si ah, live in thawngṭha ngaimi kan si ah, vawlei cung minung vialte hi tukforhnak kan tong dih. Atu bak an tukforhnak ka tong bal lo timi cu atu bak nan um bak la lo. Keimah zong tukforh ka tong ve. Nangmah zong tukforh na tong ve ko la. Tukforh ka tong bal lo timi cu kan um la lo. Tukforhnak kha Kan ton dih. Zeiruangah tukforhnak nih cu ahohmanh a hrial hna lo. Mi zei bantuk minung na si zongah tukforhnak nih cu ah nang cu na ṭha tuk le kan tukforh kho la lo tiah an ti la lo. Ah nang cu na chia tuk cang le tukforh zong na hau ti lo hi tiah an ti la lo. Kan dihlak tein tukforhnak kan ton dih i keimah lila zong tukforhnak ka ton ti kha chim ka duh. Zeiruangah tukforhnak nih cun ahohmanh kha zei bantuk minung hmanh kha tukforhnak nih cun a hrial hna lo. Tukforh dingah hin a ṭha tuk zong kan um lo. Tukforh dingah hin mu aho paoh kha tukforh khawh kha kan si dih ko ti kha van chim ka duh mu. Cucaah cun dawtmi hna zei bantuk dirhmun na phak zongah hin tukforh khawh ṭhiamṭhiam na si ko mu. Tukforhnak timi cu zeidah a si timi tu cu kan i fian a hau. Mu tukforh tukforh ka van ti tikah khin mu kan dihlak ten tukforhnak kan tong dih ka ti cu mu a si ne cun zei bantuk khi dah tukforhnak cu a si timi kan i fian hau. Tukforhnak timi cu ṭhatlonak tuah dingah khan aho paoh kha tukforh kan si. Ṭhatlonak tuah dingah khan aho paoh kha tukforh kan si. Mu kha. Cucaah cun hika hin ah ṭhatlonak tuah dingah kei cu tukforhnak ka tong bal lo timi cu kan um bak la lo. Kan um bak la lo. Keimah lila zong tukforh ka si. Nangmah le keimah cum ko rih hmanh usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh dawkaw tukforh a rak si cu. Nangmah le keimah cu chim lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha Satan nih cun tukforh dingah khan a rak hrial lo. A rak tukforh. Khoika zawn dah kan hmuh? Mathai thawngṭha dalli kha van kau hmanh usih. Mathai thawngṭha dalli ah khan Bawipa kan Bawipa Jesuh hrimhrim kha tukforh a rak si. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi ti. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Ni 40 le zan 40 rawl lo um hnawh Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Khuachia cu a sinah a ra i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat tiah a ti. Jesuh nih cun Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in a nung kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai a ti kha tiah a ti. Hika zawn ah hin nangmah le keimah hi cu mu von um ko rih seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha Satan nih cun tukforh dingah a rak hrial lo, a rak tukforh ve timi te kha Matthai thawngṭha dal khan kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha tukforhnak a rak ing ve, tukforh rak si ve. Kha a si ahcun Hebrew van kau ta hmanh usih. Hebrew dal hnih cang 18. Hebrew dal hnih cang 18. Hebrew dal hnih cang 18. Amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak a ingmi kha a bawmh khawh hna ti zoh hmanh u. Hebrew dal nih cang 18nak ah amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah a ti. Tukforhnak a ingmi kha a bawmh khawh hna tiah a ti. Cucaah cun dawh atu nai ka van chimmi kha mu Bawipa Jesuh nih cun tukforhnak nan tong lai lo tiah a kan kamh bak lo. Sinain cu tukforhnak chung tuah cun keimah nih kan kalpi hna lai, keimah nih kan tuarpi hna lai, nan tei khawh nakhnga keimah nih kan bawmh hna lai tiah a kan tinak kha Hebrew dal hnih cang 18 ah amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak a ingmi kha a bawmh khawh hna tiah a ti. Tukforhnak a ingmi kha a bawmh khawh hna tiah a ti. Ka van chim rih ko lai i tukforh timi cu ṭhatlonak tuah dingah tukforh kan si ka ti cu mu. Cun tukforh timi cu zeidah si ti si ahcun mu ruah kan duh lomi theng te khi amah ten kan mitthlam ah hin a cuang thluahmah. Mah nong khi a caan ah kan ti caan um khi mu. Mah bantuk cu kan ti caan um khi mu. Nan ton bal ko la dawmi hna nan ton bal ko la. Ruah kan duh lo mi pi hna khi putut tiah hong cu aw kan ruahnak ah khi mu kan mitthlam te hna hong cuang cu mu le khi khi kan duh bak lo ruah kan duh lo kan mitthlam zong a cuanter kan duh lo tiah khin a caan ah ah kan ti tawn cu mu kha. Tukforh kan timi cu ruah na duh lomi theng te khi mu ruah na duh lomi theng te kha mu kha ama tein na mitthlam ah khan a hong cuang. Cu tikah cun zeidah mu a cang na ruahnak khan he tiah an i pai mu ruah le na duh lo amah tein le he tiah mu na mitthlam hna ah khan mu an van cuang. Cu tikah cun na ruahnak kha he tiah cu thil he cun an i pai cang. Zei ruangah dawtmi hna a ruang cu Satan nih a ukmi vawlei dawh kan nun rih cu. Satan nih a ukmi vawlei kan um rih caah khan Satan nih cun mu kan duh lomi ruah kan duh lomi theng te zong kha ruah dingah khan he te kan hmai khan a van cawng ya cang caw kan mitthlam bak ah khan a van chiah cang cu a van mu kan mitthlam ah khan a van cuanter thluahmah cang cu mu. Zeitluk hmanh in ka dawtmi hna Bawipa hi ai neihmi na si zongah tukforh khawh na si ṭhiamṭhiam ko. Zeitluk hmanh in rawh ulhmi na si zongah, zeitluk thla a cammi na si zongah, zeitluk cathiang a relmi na si zongah khan tukforh khawh cu na si ṭhiamṭhiam ko ti kha tuzan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si mu. Cucaah cu tukforhnak hmang in cun Satan nih zeidah ai tinhmi cu a si ti si ahcun cu tukforhnak hmang in cun Satan nih ai timhmi cu Pathian fale hna kha Pathian fa kan sinak dirhmun bak in mu Satan nih cun chahpiak dih kha kan duh. Pathian fa kan sinak dirhmun bak kha chahpiak dih, phawipiak dih kha a kan duh. Mu Pathian nih hawikomhnak kan ngeihmi vialte kha chahpiak dih a kan duh. Bawipa kan i bochannak vialte kha chahpiak dih a kan duh. Mu Cu tikah cun zoh hmanh u law Satan nih hin hmailei ah kan kal khawh lonak ding ah hin a caan ahcun he tiah a kan tukforh tawn. Tukforhnak hna a kan hnawh. Hmailei ah mu kal kho lo ding in khin Satan nih cun he tiah tukforhnak hmang in khan hna a kan hnawh. Cucaah cun dawtmi hna hi ka hmun ah nan rak ra. Bawipa vel nan co cu mu, nun thlennak nan hmu cu mu. Ka vei atu cu zei paoh sia ka tlun bak hin cun pehzulh ten thla ka va cam cang la, pehzulh ten Bible ka va rel cang la. Mu a ka tuah ṭhingmi sualnak kha cu ka tuah bak ti la lo timi kha nan tlun hlan ah cu mah thinlung mah ruahnak kha nan ngei ko cu. Asinain mu khatakhan nun ṭhen bak kha nei tinhmi si ko mu nun ṭhen bak kha nei timhmi si ko Bawipa thuk deuh hawikomh bak kha nei timhmi si ko na na van tlun tikah tukforhnak fak pin a rat tikah cun te cu tukforhnak nih cun hna an hnawh tikah cun mu okay Thla ka cam peng la na timi hmanh kha na huam ti lo. Bible ka rel peng la na timi hmanh kha na huam ti lo. Tahchunhnak ah kan upa pakhat khi thlacamnak tla a rak ra anih khi a nunnak hi zu nih a tei taktakmi si. Bawipa vel a co hi ka bak ai mu thlacamnak tla han Bawipa vel a co ai lawm tuk i timi cu ka tlun bak in ti ka innchungkhur khar ka nupi le ka fale hi innchungkhur kha pumhnak ka ngeihpi peng hna la Bible ka relpi peng hna la thla ka campi peng hna la ti kha ai tinh bakmi cu si mu makha ti khan a va tlung a va tlung le anih kha rian zong kha a kawl ko nan rian zong kha ol te khan a hmu kho ve rih lo mah ti khan inn ah khan a nupi le fale kha a phak tlawmpal kha cu he tiah thla a campi hna Bible van relpi ko hna na a zarh hnihnak hrawng khan cun an nu nih khan rianṭuan hi nei tim rua lo mu hi bang nai thathu se cu bantuk khan khi Satan nih khan ti a nupi lila hmang khan mah bantuk ah tukforhnak kha a van rat tikah khan a cel bak ti lo le a thaizing zan lei bak ah datsi sai bak kal le zu cu a vei chok bak ko cu. Le phone man ka chon le ka tlu ṭhan a ti. Ka tlu ṭhan ti kha. Tlik zuamnak ah thlarau lei ah mu kar kan hlannak ah hin tukforhnak hi a kan dawn khantu ngaingai khi a rak si ti kha a van chim ka duhmi cu si. Tlik zuamnak ah ding tein kan tlik khawh lonak ding caah mu Satan nih tukforhnak hmang in khan he tiah hna kan hnawh. Tukforhnak hi a phunphun in a ra mu. Thinhunnak zong a ra cu. Atu na cu thinhun ruang pakhat si ko cu. Mah an nu nih a timi te bak kha a thinhung le a celh bak lo le hi tluk in kai thlenmi i lawmh lo in a ka ti keimah sinah mu hi tluk in a va kai thlenmi i lawmh lo in ma ti na ka timi cu ka celh bak lo siamah man ku ka celh bak lo ka tuar kho bak lo le zei paoh siseh kai thlenmi a duh lo ka ti ti hei ti cu mu kan nu ning kai thlenmi duh lo zu ka dimmi zu dim bu rian ka ṭuanmi duh deuh mah ca cun ka celh bak lo le ka kal le ka vei cawk ko ate kha Tukforhnak cu a phunphun in ra. Thinhunnak zong ra kho. A cheu cu ṭihphannak zong Satan nih khan a kan tukforh khawh. Kha ṭihphannak a rak rat tikah oh li ka chim ti la lo kan ti cu mu Bawipa dawtnak kan van theih cang hnu cu oh li ka chim ti la lo kan ti. Sinain thil pakhat kha kan van ton tikah mu hi bia hi a hmaanmi bia ka chim ahcun pakhat khat ka si sual lai timi kha kan ṭih caah khan Cu ṭihnak ruah ahcun lih hna kan chim ko cu mu. Kha. Cu ti lih kan van chim tikah ni nuam maw nuam nai sai hlah. Kan i nuam nai sai lo. Satan nih khan kha ṭihnak hmang te khan lih kha he tiah a kan chimter. Kha. Cu hnu ahcun dawtmi hna Satan nih hin mu a phunphun in a kan tukforh. Phorhlawtnak zong in a kan tukforh. Phorhlawtnak zong a kan tukforh. A cheu cu Thla kan van cam, cathiang kan van rel, ro kan van ulh tikah khin i tangdornak lei tu si lo in khin mu i phorhlawtnak tu ah a hmangmi kan um ve cu. Mu. Hika thlacamnak tlang zongah a ummi a um ko ma bantuk kha mu. Khi ni som le an ulmi si mah lo kha khi zei kan ti lai. Nannih nih zeizah dah nan ulh hna van ti cu mu? Nan ulh hna van ti i ah hi ni 21 an van ti eh 21 hna cu ol te ko cu van ti hna. Pakhat van ra ni 40 ka ul ve ko la hi van ti. Mah khan ni 40 kha a van ul anih kha ai pum kho tuk lo a rak ra le siama meng ku a ka tu hoi ti ziah ni 40 la timi khi a pumh hmanh ai pumh khawh ti ṭung lo tu khi A chei huaha ṭung la lo a ti. Nang kei cu hung ka zoh bak hi ka ṭhawng bak hi ti. Le ni sawm cu ban phak ah khan anih kha a tho ti lo. Hi pa hi cu a ti kho te bal lo a timi tu kha ni 30 in a ṭhawng ciammam le. A va cawnpiak peng cu aw. A va kal ei na ngol ko lo na ti kho ngai ngam a va ti a ti lengmang a donghnak ah cun amah tu kha a va holh tuk nak te si ko la he takhan kip a kal cu te va holh tuk nak te si ko la o ka sizung hmanh a phan deng Zeidah ka chim duh ka dawtmi na tukforhnak timi hi Satan nih hin a phunphun a hman a phunphun a hman hakkauhnak zong in mu tukforhnak hman khawh ṭhiamṭhiam cucaah cun zoh hmanh u Bawipa hi kan i tong ko ee. Thla kan cam ko, Bible kan rel ko asinain dawtmi hna mi cheukhat cu kanmah ca lawng kanmah ca lawng mu okay. Satan nih khin hakkauhnak hmang in a kan tukforh. Cun cucaah cun dawtmi hna nihin ah hin Minung kan sinak ah hin derthawmnak kan ngei cio dih weakness derthawmnak kan ngei cio dih le ka derthawmnak le na derthawmnak ei lo men la lo asinatein Satan nih hin kan derthawmnak hmang bak in a kan tukforh cio mu kan derthawmnak hmang cio in Satan nih a kan tukforh cio tahchunhnak Satan nih kei zu na ka tukforh lem lai lo cu a ruang cu zu cu a duh zong ka duh mi si lo cu a rim hmanh ka theih duh lo cu aw mah ruang khan Satan nih khan zu te hna le kuak te hna le mu khi sahdah te hna khan a ka tukforh la lo zeicah khakha cu ka derthawmnak si lo cu mu cucaah cun kan theih dingmi cu derthawmnak kan nei cio i cu kan derthawmnak hmang in cun Satan nih hin aho paoh khi a rak kan tukforh cio tahchunhnak a cheu le cu tangka a duh tukmi. dingmi an um le tangka ngeih hi a ṭha ko tangka ngeih hi a sual ka ti bak lo mu aw tangka ngeih cu a ṭha ko cu a sualnak um lo cu nain tangka duh tuk tu cu sual a si tiah Baibal bak nih timi si mu tangka ngeih cu ṭha ko Kan chim hna la aw aya tangka ngeih cu a ṭha ko na ti tangka cu a duhmi pa an ngei cu nan ka ti men la a si lo tangka duh tuk a ngei lomi an tor ko tangka a duh tuk i a ngei lomi an tor tangka ngeih cu a sualmi si lo a ṭha ko sinaten tangka duh tuk cu ti Bible bak nih mu sual a si tiah ti cucaah cun dawtmi hna Na derthawmnak hi tangka duh tuk hna a si sual ahcun mu tangka lawng te mitthit tangka duh tuk hna a si sual cun tangka duh tuk a si sual cun zeitik hmanh ah Judas Iscariot kha philh bak hna hlah usih mu Judas Iscariot kha philh hna hlah usih Luke thawngṭha 12 cang 15 kha van kau ta hmanh usih. Luke thawngṭha Luke thawngṭha dal 12 cang 15 Cun annih nih an dihlak in a vun thawh hna i, Ralring tein um u, hakkauhnak kha i veng u, zeicahtiah mi an nunnak taktak cu zeitluk hmanh in rum sehlaw a thilri hi a si lo, tiah a ti. Mi an nunnak taktak cu zeitluk hmanh in rum sehlaw a thilri hi a si lo, tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna, na derthawmnak hi tangka duhnak lawngte tangka lawngte mu zeitindah tangka ka hmuh khawh lai zeitindah tangka kai khon khawh lai zeitindah tangka hi mu tam deuh ka ngeih khawh lai timi lawngte in na khah sual ahcun mah bantuk caan ah khan oh Judah Iscariot kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cun a cheu cu ti Bawipa nih hin rawl hmang in a kan tukforhmi kan um ve. Rawl a duh bakmi kan um ve cu. Le rawl a duh bakmi kan um ah khan cun rawl lo in a um kho lo phun na si ah khan cun Satan nih khan cu na duh tukmi hmang te cu an tukforh ko lai. Na derthawmnak te kha taktak ahcun Pathian nang kan duh deuhmi paoh hmang khan a kan tukforh ko lai cu Satan nih cun Pathian nang na duh deuhmi hmang paoh in khan an tukforh ko lai. Mah ca cun Satan nih rawl lei in na derthawmnak kha rawl lei a si cun Satan nih rawl lei in tukforh bak ko lai. Mah bantuk caan ah khan ka dawtmi hna Bible cu chung ṭhiamṭhiam ah mah bantuk lio caan ah khan ti Esau kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna mu. Esau cu mu rawl ruang bak ah a fatter sinak bak kha a zuar ko cu mu rawl voikhat pe hang le mu rawl voikhat einak ruang bak ah khan a fater sinak bak ah a zuar ko. Hi ka hin pei kan naupa pakhat nih 40 ro ula a rak ra le a celh bak ti lo le an ni riatnak ah khan a thli tein community hall ah a va kal le sampi a vei chum amah tein sampi a vei chum le a va ei ni 40 kal ding mi ani sirinak bak va sampi a va chum le va ei le a thaizing cu ko ngol la ti bak si ko zeitindah na ngol la peh ko ka ti ka ei cang ati zeitik ah dah na ei manh ka ti zan le ah khan ka celh bak ti lo le kan hauh ah na ka pe la lo ti ka ka theih le keimah tin ka chum le ka ei cang ti ah ka timi cu Esau pei na lawh lai cu ka ti Esau nih cun rawl voi khat ei ruang bak ah a fater sinak kha a zuar bak ko cu. Cucu dawtmi hna voi zeizat thlen ei ka ti lo cu voi khat te cu si ko cu ka ti. Wan thla kan cam pia ṭhan le Bawipa nih peh ko seh ti le a peh le mu ni 40 cu a peh ko e. Sinatein nihin ni tiang luatnak a hmu kho lo. A nun hi ṭemṭawnnak a khat. Mu a nun hi a luat kho thai ti lo. Asiloah dawtmi hna nu le pa sualnak hna si sual maw? Aw nai hrawng cu mino tete nih khin ca an ka kuat tawn i mah ca an ka kuat mi ah khin ka ngaihchiat ngaimi cu te aw amah nih khan cuticun ca a ka kuat amah nih khan cuticun a ka ti tiah an van timi pawl khi dawtmi hna nan khuaruahhar tuk lai. Pathian rianṭuantu tampi an si. Nupi he fa he ummi lawng te an si. Aw cakuatmi bak khi an rak ka kuat. Mah ca an kuatmi keimah an rak ka kuat chin. Aw mah an cakuatmi hi an nupi le le an fale nih khin hmu hna sehlaw thawngṭha zong chim ti hlah tiah an ti hna men la. Kha Kan derthawmnak hi nu lei hna, pa lei hna, nu le pa sualnak lei hna a si sual maw? Khoika zawn te ah dah na nunnak ah hin tukforhnak he nei doh ral ve? Na nunnak khoika zawn te ah hin dah tukforhnak he mu nei doh ral ve? Tukforhnak timi hi sualnak cu a si lo. Mu tukforhnak hi sualnak a si lo. Mu ka nolh rih lai mu. Tukforhnak hi sualnak a si lo. Nain zeitik ah dah sualnak a si ti a si ahcun cu tukforhnak tang i nei pek i na cawlcangh tikah cun sual a si cang. Mu tukforh hi sual si maw si hlah? Ya, Satan zong nih cun Bawipa Jesuh cu a tukforh ko cu. Nangmah cu Pathian fa na si cun lung hi changreu a canter hna ngat ti i cu a tukforh mi bia tangah cun a cawlcang lo cu Bawipa Jesuh cu. Zeitinti minung nunnak hi ti le rawl lawnglawng si lo. Pathian kan a chuakmi bia hi a nunnak a si tiah Cathiang nih a ti tiah mu Pathian bia tu kha a hman. Pathian biatak tu khan cu tukforhnak cu a leh i a tei ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun tukforhnak hi sualnak a si lo nain zeitik ah dah sual a si ti si ahcun cu tukforhnak tang i cu tukforhnak tang i naa pek i na cawlcangh tikah cun cucu sual a si cang. Cucaah cun pei Bawipa Jesuh nih tukforhnak chungah nan tlak nakhnga lo i ralring u tiah a ti. Tukforhnak chung nan tlak nakhnga lo i ralring u tiah a ti. Cun dawtmi hna, tukforhnak cu zeidah a si rih timi ka van chim lai mu. Tukforhnak cu zeidah a si rih ti si ahcun sualnak cawngia si. Mu tukforhnak cu sualnak hi hei tiah Satan nih khin zoh u a nuam tuk lai hi mihin na zoh ahcun na di a riam la mihin na tuah ahcun na di a riam la zoh hi nei nuam tuk la timi kha hei tiah sualnak kha cawngia mu tukforhnak timi cu sualnak cawngia khi si mu thil cu an cawngia deuh cun kan cawk deuh ko cu kan ngakchit lio zong si ko cu an cawngia deuh paoh mi paoh kha kan rak cawk deuh ko cu Vivi hna an rak cawngia le ei din kan rak duh khawh ning. Super coffee a timi hna kha mu. Kha kha to mi in tin ha rak si ko o. Ah cawngia lai ka rak zah tuk ning hi. Kan ngakchit lio rong rang i mu. Mah kan cawngia mi theng hna kan rak duh cu o. Ponghmuk kan rak cawngia mi hei ti hna ka mu. Mandalay ponghmuk hei ti bantuk cawngia mi paoh bak kha ai an van kan ei hnawh thulh cu aw an van kan dil hnawh thulh cu aw makha bak kha kan zoh ah khan makha bak kha din kan duh ve cu thil zong kan cawng ya cun ti at Malaysia khin rian ka tuan cu mu le atu mannequin te khi mi nu khi mu mah i kan hruk mi theng te khi ma hi te hi an ti le color zong kha kan cawng ya i mi nu te kan hruk mi kha kan van ṭamh ve cu aw Mei khi an thei lo le se a mi nu khi do ai dawh tuk cang cu. A mi ni khun khi do ai dawh tuk cu. A sam hna kan van a san a kir phun khi van um cu mu. Thi hna kan van oi a body khi a mak tuk cu aw a tung sang ngai cu ka hei bang cu mi ni khun khi thil ka thleng kho lo. Thutdan ke dan na ka tel. Mah bantuk space kan van hruk mi khi a si ṭal tuk cang cu. Oh, fangkul man si zong ai dawh tuk cang cu. An van zo la le atu Malaysia khin te Tuluk khi cu an hei tongh le khoika thlu um an hei kan til kan hei chiah na Malay nu pawl khi hei hitin an ti an vei an dir bak an dir hnawh la. Le hi ka hin a thar kan pek hna la ka ti zong khin an duh la lo. Mi hi hong kan phoih piak an ka ti cu. Hruk ṭhan a har a thar um ko ka ti zong khan a mawi ini ini. Mah hi kan duh ti bak si ko. Saya mau ini, saya mau ini in te, mah hi ka duh, mah hi kan duh te e kha kai chim duh mi cu te. Tukforhnak timi cu ṭhatlonak cawngia kha si. Satan nih cun ṭhatlonak a cawngia thiam tuk le nuam tuk ding pungsan khin mu he tiah a kan cawngia hnawh. Nan ka kha rap bak a si. Ṭihnung kho tuk. Tukforhnak cu ṭhatlonak cawngia a si i Zungzal miaknak nakin chikkhat te nuamhnak thim khawhnak caan ṭha a si. Tukforhnak timi cu zungzal miaknak cha in chikkhat te nuamhnak i thimnak caan ṭha a si. Cucaah cun duhthimnak um. Zungzal nunnak maw nei thim lai, chikkhat te nuamhnak dah nei thim lai? Zeidah nei thim lai? Tukforhnak timi cu ṭhatlonak cawngia si i zungzal miaknak cha in chikkhat te nuamhnak i thimnak caan ṭha si caah khin zeidah nei thim la? Zeidah nei thim lai? Dawtmi hna, chikkhat te nuamh ma nei thim lai i zungzal nunnak sungh? Asilo chikkhat te cu van tuar ko, van i sum ko, van in ko i zungzal nunnak dah kan i thim lai? Nei thim mi i palh sual lai ci. Dawtmi hna, zu nan ding cu mu, nan din lo cun chikkhat te a nuam cu. A thaizing a nuamh hlei ti ṭung lo. Cu ruang ah cun dawtmi hna, nan sunghmi thil a tam khawh ning. Cu ruang a cheu cu DUI nan i mi, a cheu cu nu le va nan i si, nan i ṭhen. Kha tiang lawng a dih lo cu te. Sualnak na tuahmi hi aw, na tuah ah khin a dih rih lo cu. Na zun dingmi um cu kha a poi tukmi si cu. Na tuah lio cu a nuam ko lai nain kha tiang lawng a dih lo cu te. Mirang nih consequence an ti khi a um bak hau cu. Cucaah cun tuzan zong ah hin chikkhat te miaknak ma nei thim lai zungzal nunnak ka van in ti tuah hna la mu. Kha bawi zungzal miaknak ma nei thim la chikkhat te nomhnak amah lawng nih van chim tuah seh. Zungzal. Biatak ma? Ke lom. Oh. Ah, nan i olh tuk ee. Ka in cun aw dawtmi hna. Zungzal ti cu a ol ko ee. Nain kha an chimmi kan nan i chingchiah ko lo maw? Okay. Hal rih ning ka pa Mary pa zong kha na tlung deng cang i zeitik zeitindah chikkhat te nuamhnak maw na vei thim la zungzal miaknak dah? Ṭha tuk ee. Cun ho thla ka van hal rih la. Kha ami zungzal miaknak maw chikkhat te nuamhnak? Ha? Ah, miaknak na van ti le zungzal na van thlen ṭhan ti. Atu cu vei phun kha cu ka si na ti ti lam hi maw? BQ e zei na ti hme? Alan kha zei ka rak si na ti hme? Alan kha zei ka si na ti kha? Aw, atu cu ka na ti ti le ma? Nei thim ti la maw? Ṭha tuk. Kha. Hlan ah cu kha bak kha ka si ti chaw. Kha a si. Hmurka in cun zungzal nunnak ti cu kan ti dih tuzan ah. Nain tukforhnak kan in tikah zeidah kan duh deuh timi ah a lang te la. Tuzan ah cun zungzal miaknak kan ti dih le tukforhnak na ton tikah a lang te lai. Atu cu na tong rih lo, a lang rih lo. Na ton tikah tuzan na chimmi bia rak philh te hlah. Pathian hmai dawh na chim hi aw. Pathian hmai le Pathian fale hmai bak ah tuzan ah nan chim caah khan nan nunnak tukforh ca a ra bak la. Tlang zong hin a ra khomi si. Vai inn zong hi phak hau lo in hi tlang tiah hin tukforhnak ton lengmang si ko. Cucaah cun tukforhnak kan in tikah zeidah kan duh deuh timi tu ah khan zungzal miaknak maw na duh deuh chikkhat te nuamhnak dah timi cu na rak ton tikah a lang te lai ee. Cucaah tuzan i zungzal miaknak na timi na bia te hi rak philh te hlah law ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Minung tampi cu chikkhat te nuamhnak an i thim tikah chikkhat te nuamhnak in an nun tikah an nunnak cu ai lingtalet bak ko. Ai lingtalet bak ko. Chikkhat te nuamhnak nei thim cu na nunnak hi ai lingtalet lai. Mu. Mingan a si dingmi tampi lam kam an um. An duh thimnak ruangah zungzal nunnak nakin chikkhat te nuamhnak miaknak an i thim deuh ruangah Pathian rianṭuantu ding simi mingan a si dingmi tampi lamkam an um. Cucu Malaysia ah tukum ka va kal ah khan keimah bak nih ka mit nih hmuhmi si. Atu Zurich camp ummi ah khin Bible siangkai rak dih cangmi mu taksa lei zong in te cawnnak a sangmi tampi ka va ton hna. Cucu lamkam an um le kan naupa pakhat te nih khan a vai i chawhnak ah khan hong kan la cang lo kan celh ti lo an va ti le a lak hna le a chiahmi hna khi an si. Minung 11 hmun khat ah hmun khat kha cu minung 17 man si 13 dek cu hrawng an um. Cu hnu atu hi mah bantuk zurikhem kha kai palh lo cun CCF si maw mah nih khan atu kha kan van tuah ve la ti bantuk thawngpang ka theih mu kai palh lo ahcun an tam tuk an tam tuk an tam tuk. Kawtaraya hrawnghrang kha chawngkat hrawnghrang kha party a ka cah men um le Malay party kha chawngkat ah um ti an ti ka va kal cu ngaihchia te si. Mu kanmah Laimi zong ka va ton hna lamkam te ah khan ṭhutdan cung te ah khan lin lak le tho lakah an rak it ko. Cucu zungzal miaknak nakin chikkhat te nuamhnak an i thim ruangah maka kha an phakmi si. Phak khawh tuk si. US zongah phak khawh tuk si. Na nunnak ah hin zungzal miaknak ma nei thim lai chikkhat te nuamhnak dah nei thim lai. Tuzaan ah keimah pumpak thazaang pek kan duhmi hna cu zungzal miaknak i thim deuh ko law. Tuar ko. Mu, tuar ko. Tukforhnak na ton tikah Bawipa nih an bawmh lai. Biaceihtu dal 16 kha kan kau ti la lo caan ruangah. Zoh hmanh u law, dawtmi hna tuzaan ah zungzal miaknak nakin chikkhat te nuamhnak ai thim duhmi na si sual ahcun caan la hmanh caan la law biaceihtu va rel dih hmanh a hlei in biaceihtu dal 16 va rel hmanh mu biaceihtu dal 16 khi va rel law mu Samson nunnak ah khin bia a chim ko mu Samson nih khin bia an chimh ko la. Na rel ahcun mu biaceihtu dal 16 khin na rel ahcun mu Samson nunnak nih khin na nunnak khin hngalhnak an pek ko lai. Chikkhat te nuamhnak i thim cu ṭih a nung tuk an ti lai. Mah cathiang khin na rel ahcun ti Samson nih an ti dingmi cu a fiang tuk. Chikkhat te nuamhnak i thim cu ṭih a nung tuk an ti lai. Nuamhnak cu a ṭha ko. Nuamh hi a ṭha lo ka ti lo. Ngaihthiam vom peng te hi ka ti lo cu. Nuamh hi dawtmi hna a ṭha lo ka ti lo. Thiang tein i nuamh khawh si ko cu. I lawmh khawh si ko cu. Nuamhnak a ṭha lo ka ti bak lo ka dawtmi hna. Nuamh cu a ṭha ko. Nuamh duh tuk ka ṭha lo. A cheu cu an van i nuam ko nak hin ah zu van um selaw a van nuam chinchin hnga eh. Ai nuam tuk mi um cang eh. Zu van um selaw ah mah hin ah nungak tlangval hna van i tel ve hna selaw ka phunphun a nuam tuk hnga mu. Nomh cu a ṭha lo ka ti lo, a ṭha ko nain nomh duh tuk cu a ṭha lo. Nomh duh tuk cu ṭha lo. Sualnak an kalpi khawh. Sualnak chungah an luhpi khawh. Zoh hmanh u law, bia i hal hmanh u sih mu. Samson nunnak ah khan zan khat te, chikkhat te nomhnak kha a nun chung vialte mitcaw cu a phu bak lo cu. Zan khat te, chikkhat te nomhnak ruangah a nun chung vialte mitcaw cu a phu bak lo. Samson kha zoh u. Nu ah a tlu cu mu. A donghnak cun a mitmu in khoih piak cu mu. An ti ko lai. Zan khat te chikkhat te nuamhnak ruangah nuamhnak nei thimi ruang i zungzal tiang mitcaw cu a phu lo ee an ti ko lai. Cucaah cun Naa thimmi lila hi zungzal miaknak a si ahcun zeitluk in dah a ṭhat hnga? Kha a si ahcun tukforhnak ka tei lo, ka tei lo, a ṭhawng tuk kan ti peng cu aw. Satan nih a ṭhawng tuk ee, tukforhnak hi tei khawh bak si lo kan ti cu mu. Dawtmi hna mah kan i hleng. Kanmah le kanmah kan i hleng. Ya si nih cun Joseph zong kha tukforh tong ve ko kha. Joseph zong kha tukforh tong ve ko kha. Potiphar a nupi hmang bak in tukforh ta kha a lem peng kha voikhat lawng si lo kha hong ka ihpi ko tiah he tiah mu a lem cu mu kha mah lo ka a bawipa hmanh um lo cu mu kha he tiah a lem ko cu mu nang le kei Satan kan hei bu le sia taktak ahcun tukforh kan tong kan ti man hi kan mah deuh i kan sarua ka ti a caan ahcun oh Joseph zong cu tukforh a tong ve ko cu. Nan zoh hmanh u a zaam tak. A zaam tak. Dawtmi hna, na zaamtakmi thil a um hau hi aw. Na zaamtakmi thil um hau. Ah kha zeipaoh sia kan i tong hna la kan i hmuh lonak hna sau kan din hau an i ti ahcun na ṭhut ve i nei sum khawh lo ding si cun kal hlah. Zaamtak ko. Joseph zong a zaamtak ko. Ma cu pei tuchun ah ka dawt he leng ah kan chuak e. Ah tutan cu vai na tlunvel lio i na hawikom hna na hmu ve hna maw tiah khan bia ka ruah cu. Ah, an rak um ti lo e cu tluk in a ka ti. Le ah satak e ka hei ti bia kan hei ruah e ka dawt ka ti hawi te. Ya makha na kalnak ah khan a hlan ah khan vai nan i theih balmi an um bak lo ma? Ca hi ti hna maw na dam maw timi ka hei kherhlei pah le nan i ṭhekmi hna message hna ca i kuatmi hna um ve lo maw ka hei ti le ah kha cu ka ngakchiat lio i na dam maw hei ti i kha vial kha si ko ca hei ka ti aw si tak te ah ka dawt a ka te hoi te tuchun naitan cu mino pawl nih mu nungak tlangval kong khi biahalnak khi a kan ngeih e le mah khin ka timi hna cu a ka ti mu nan ni uar lio hin nan hmur in ham bak lo tiah ka ti hna ti ka ti hna te a ruang cu a ka ti mu vai hmur van in ham hnu ah khan cun sualnak chung zong khan tluk ol tuk mi si cang le nanmah nih khi mu boundary khi nan chiah hau mu hi tiang timi khi nan chiah bak hau tiah ka cawnpiak hna e ti kei nih ka thawhmi cu aw se nang hi nungak nan ham bal ve lo le na chimmi bia cu a nung bak ko la ka ti oh le ka lih lo Bawipa nih keimah mu nupi caah ka pek a ka ti lio zongah hin an kan kan i hal hnu zongah khin mu zeihmanh a ka ṭhih lo. Kan i um tikah a ti ko. Kut tlaih vial khi si ko. Kut i tlaih vial mu. Na dam maw ti i ka phak i kut hei i tlaih vial ti khi si ko. Ka chim duhmi cu Joseph zong kha tukforh ah ton ko he ti kha ka chim duhmi si. Asinatein a zaam ta, a zaam ta. Biakhiahnak dang kha a tuah. Tukforhnak a ton tikah zohhmanh u law tukforhnak an tonmi khi ai lo ngai cu. Joseph zong a siah maw cun Samson zong si ah khin tukforh an tonmi khin nu va ve hmang in si. Nain an tonmi tukforhnak cu ai khat nain an biakhiahnak ai dang tuk. Biakhiahnak an tuahmi ai dang tuk. I tukforhnak cu dawtmi hna kan ton ko lai nain kan biakhiahnak nih khan bia chim tuk te lai. Biakhiahnak an tuahmi kha ai dang tuk hringhran. Mu biakhiahnak an tuahmi kha ai dang tuk hringhran. Zoh hmanh u law an tonmi cu ai lo ko nain biakhiahnak an tuahmi kha ai dang. Mu biakhiahnak an tuahmi kha ai dang. Kha Timote cakuat pahnihnak dal hnih 22 kha van kau hmanh usih. Timote cakuat pahnihnak dal hnih 22. Timote cakuat pahnihnak dal hnih cang 20 le cang hnih tlanval lio pumsa duhnak kha zamtak i zuam hna law kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak le daihnak kha kawl i zuam u. Tlanval lio pumsa duhnak kha zamtak a ti bak ko kha mu. Tlanval lio pumsa duhnak cu zamtak i zuam law a ti. Zamtak i zuam law. Kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak le daihnak kha kawl i zuam u tiah a ti. Bible nih pumsa duhnak cu zamtak u. Cucaah cun hiti deuh ka van chim la mu. Na din lo dingmi cu a zoh zong zoh duh hlah. Na din lo dingmi khi zoh hau bak lo. Mu. Cucaah cun na nupi ding si lomi zong khi na nupi ding si lomi khi he tiah va dai an hau lo. Va tuai len an hau lo. Atu cu minung hi ka khuaruahhar tuk. Nu zong hi chonhmi pathum palian ngei. Pa zong hi chonhmi pathum palian nei. An hau deuh i an nungak an tlangval si zong hi an i fiang hnga maw ka ti. A mak tuk cang. Din lo dingmi cu a zoh zong zoh lo ding si ko. Zoh ma eh ka ding la lo i pang la ka tei te man zoh lengmang man na mitthi la lo patuk ti an lak ko la. A ruang cu kan chim lengmang kan chim hna la. Kan nu pakhat kha hi ka tlang ah rak ra cu group khin an rak ra ei siam a meng ku sa da bak luat hi ka du tuk le thlang ka champiak ti cho ka van in chim ta hmanh la mu ka rak luat bal cang a ka te na bak hin vai ka hmom than atu hi cu ka ti tuk cang a ka ti cu zeitin ka ti la ti mi cu kan nupa bak hin te sada kan duh tuk te kan duh tuk ti le a makha zei tiah ka ti ka van i fiang pah te thawng tha an ngeihnak thawng maw phiat an i duh timi ka van i fiang ti lo ma khan biak kan i ruah te a zei poh siah mu hi tlung sa dah nih hin a hei kan sal mu sa dah nih mah tlung an hei kan uk mah tlung an hei kan sal mah ca cun zei poh si kan nu van sa dah hi kan kan hmawm ti la lo tiah khan bia kan khiah te le kan sahdah kha le tam ngai a tang rih ti le kan timi cu sahdah hi a vei lem tuk ve amah nih mu hi kan hmawm ruang ai nau hman cuang kho lo bantuk in kan va um mah cah cun vai kan hlonh la lo cabuai cungah khin paper towel khi kan chiah la le sahdah kha kan ṭhoh la le sahdah kha kan bungh la le mah kha kha kan kal pah khan kan van hnim la le sahdah kan i hmawm nai sai la lo hi zoh hi kan i duh nai sai ti lo kan ti la tiah khan an i ti le sahdah cam bungh le paper towel cungah khan rianṭuan lai khan an van hnim le ai kan i hmawm nai sai la lo e sahdah an ti lan kal ta le ni zei ma zat ro nuah khan ka van hnim le a thaw tuk le ka celh bak ti lo le ka lak le ka hmawm ti mah hnu bak in cun ka zual a ti ka hmawm dan ka a zual bak in ka zual te e e e dawtmi na nangmah le keimah te na nin Satan hi tukforh tim hlah usih dai te um usih na cei lehlam la. Satan kha tukforh hau lo, na rian zong si lo. Na rian zong si lo. Lai le khan an rak uar ngai cu. Zu din eh, vai zu ka hlen la, Satan pa ka hlen la an hei ti cu ho. Kan nih khi lungtial sang kan um le sepi zang bung sai rak um cu zu dawr khi mu. Le an van pian thar in khin mu kan pa le tlawng zu group cruise an van tuah kha mu thlennak ngan pi tlung cu mu ma i bung sai kal tom mi kha an van i thleng cu aw ak Satan hei lem ma khat tluk khan an hei kan hrem zu hmang in tu cu Satan nih ka hleng la zudim pungsan ka hei kal ter la le ka lawi la an hei ti cu aw voi thum hrawng cu an lut paduk ko cu a ngah lo dawtmi hna a ngah lo mi thil kha tuah hau lo Sako lo maw? An ni an ni kalter cu zeimaw cu cu zei kan tuah hnga ka ti kai fiang bak lo. Kai helter la le Satan nih a din la ti a ka ruah la le ka ding ṭung lo le vai cei seh hei ti cu aw. Le an hei hel a si a hmaan an ni khatnak cu an lawi an ni hnih nan lawi an ni thumnak hrawng cu nemmam an va lut cang le ri ma ri lo ne chak lei sang khin an hong ṭum ciammam le tanglam ah hin kan ni cu kan rak um cu mu. An rak i vua pah hna cu ei. Kha dawtmi hna zoh hlah. Na mit zong ngia hlah. Na din lo dingmi kha zoh hlah. Na zuk lo dingmi kha zoh hlah. Na nupi a si lo dingmi kha he te va zoh duh hlah. Na nungak si lomi kha va ngia duh hlah. Thil thuam zong khi kan i cawk khawh lo dingmi he va thongh tham zong hau lo. Kan nih cu kan tong ai kan ti aman kan zoh. Tangka ngei te kai cawk te la kan hei ti. Ka ka kan thinlung ah um cang hoi cu. Silo dawtmi hna. Na zohmi hi ne ralrin bak hau. Cucaah cun David zong hal law an ti bak ko lai. Zeidah na sin in nun ka cawn dingmi si ti law zeidah kai ralrin dingmi si tiah David hi hal law an ti bak la. Zeidah ka zoh timi kha vai ralring ko an ti la. Zeidah ka zoh timi vai ralring ti bak lai. Ani zong zoh hmanh nu mu Bathsheba ai kholhmi a hmuh tikah cun a celh ti lo i rak ratpi u ti i a nupi bak ai tuah ko cu mu kha van tawng hmanh u. Hmu hlah seh ai tuah la lo cu. A hmuh tikah cun van ratpi u ti hna i ihpi ko. Cucaah cun na zohmi i ralring. Na telephone chung zong zeidah na zoh timi i ralring. Zoh hmanh u, Eve zong kha thingthei kha mitthlang ngai si tiin a van zoh hmuh tikah cun zoh hmanh. A hmuh hmasa cu mu. Mitthlang ngai si ti a van zoh tu cu a hnu cu ai bak ko cu. Na zoh lengmang ah cu mu. A donghnak cu na lak te dingmi khi si. Mah ca cun kan tongh lo dingmi, kan tuah lo dingmi cu kan mit zong nih khin zoh duh hlah seh ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, Joseph nih cun a hmaanmi biakhiahnak a tuah zei ruangah khoika dah ka kal lai ti kha a hngalh. Joseph nih cu khoika dah ka kal lai ti kha a hngalh. Zohhmanh u law, dawtmi hna, a free mi paohpaoh hi lak ding si lo. Free paohpaoh hi lak ding si lo. Free paohpaoh hi duh tuk dingmi si lo. Ah, free kan dangh an i ti zongah ti free paohpaoh hi ka ca ṭha lo timi va hngal cang. Free paohpaoh hi lak dingmi si lo. Zei ruangah a free mi paohpaoh nih khan luatnak an phakter kho lo. A free mi thil paohpaoh nih luatnak an phakter kho lo. Atu nu pakhat zong nih a free si rak i pi in ti law. A free pei si cu man pek kho lo te ti sual law. Cu nih ipi mi nih khin na nunnak a luatnak an phakter kho lo. Mu cucaah cun dawtmi na a free mi paoh kha vai lak hlah u. Zei ruang a free mi paoh na ca an ṭha lo. A free mi paoh nih khan luatnak an phakter kho lo. Cu ruangah dawtmi hna, Pathian nih duhthimnak a kan pek. Duhthimnak a kan pek. Nei thim khawh. Zeidah na duhthimnak si lai tuzan ah chikkhat te nuamhnak mei dei thim lai, zungzal miaknak dah nei thim lai. Pahnihnak ah a si nih cun tukforh kan tong dih ka ti. A si nih cun zeitindah tukforhnak kan tei khawh lai makha biapi cang. Okay, tukforhnak kan tong dih. Zeitindah tukforhnak kan tei khawh lai? Mi hi thlacamnak tla a rami a tlung laimi paoh ning ka hal pengmi si. Siama mengku ka va tun te khan tukforhnak cu ka tong la si ko. Ma khi ti khan zeitindah ka tei khawh la timi biahalnak um lengmang i tuzan cu Bible pakhat te tun kan van zoh lai i Rom dal riat cang hlei thum a donghnak ah khate khan kan khar hna la mu. Rom dal riat cang hlei thum. Rom dal riat cang 13 nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Nan mihring sining nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha ti thlarau in nan thah ahcun nan nung ko lai tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna tukforhnak cu kanmah ṭhawnnak le thazaang cun tei khawhmi si lo. Tukforhnak cu Pathian bia le Pathian thlarau thawng lawnglawng in kan tei khawhmi kha a si. Cucaah cun tukforhnak kan tei khawhnak hnga ding ahcun kan taksa bak kha thlarau nih a uk bak kha hau mu. Tukforhnak kan tei khawhnak hnga ding ahcun kan taksa sinak bak kha a thih bak a hau. I nangmah kha thlarau nih an uk a hau, thiang thlarau nih an hruai a hau. Cu tik lawng lo cun na tei khawh la. Na taksa duhnak, na taksa sinak a ṭhawn tuk i mu Thlarau le na der tuk ahcun tukforhnak na tei kho la lo. Zoh hmanh u law tahchunhnak ah hei chim ko ning mu. Mi kong ceih huam tuk mi zong khi ti rawl sau don ula cu an huam ti lo. Zei ruang an huam ti lo ti si ahcun an taksa sinak kha a tla tuk cang a van zor tuk cang ti khan holh hmanh kan huam ti lo mi kong ceih cu chim lo mu holh hmanh kan huam ti lo cu kha rawl kan ulh ti ahcun taksa rawl kan ei lo nain Pathian bia thlarau rawl simi Pathian bia kha tampi kan ei cang cu mu mah tik ahcun Satan nih khan mi kong ceih ding hmanh in kha lio ah khin hong kan tukforh si law ni a sau deuh hnu cun biaruah kha nan huam ti la lo mi kong ceih zong nan huam ti la lo Zeiruangah na taksa sinak kha pei a zor thluahmah cang cu. Thlarau nih pen uk thluahmah cang cu. Thlarau sinak a ṭhawng deuh cang cu. Nangmah na sinak ah khan mu na minung sinak kha a zor thluahmah i mu chunglei in thlarau lei khan na hong ṭhang thluahmah na ṭhawng thluahmah te ahcun ol tuk in na tei ko cu te. Atu ah phundang ruat hlah u law atu ah ku ong kha ra kho lo ti tuzan cu nihin cu ani 40 nak si cang cu mu. Atu ah khin zu va pe hmanh u a duh la lo cu. He tiah man lo si va ding ko ti man u law va lem lengmang hmanh u law ai ai sorry bak si a si kho bak lo hi an ti ko lai cu. Vai aw a thawhnak van chim ka dun ngakchia family pakhat an ra pa lawng te pathum an si maka ani el lengmang bia ani el lengmang pastor nu nih khan rawl an ulh hau a ka ti rawl an ulh hau a ka ti le ka va chimh hna le an duh lo rawl na kan ulter cu kan tlung hlah an ti le pastor nu ka va chimh ṭhan le rawl na kan ulter cu kan tlung lah an ti te okay asi le ul ṭhan hna lah si a ka ti a zan lei cu an i ṭhua RV bak in an i ṭhua hna le an i vua an i vua le makhan an i vuak te khan an ṭap cang cu mu mah tik anu nih a ka le ei hi ka fale ni vua ka te ha RV te kha an hrawh mi um cu an i vuak nak ah khan le man to rawh ah khan cu kan pi khi va chim hau cu mu le kan pi kha ka va chim cu a khit an sel an i fight sual le maka sit ka ka van ti le pastor nih a cu ro ka ul na sel cha a tha tung an i vuak ko nga lo ti rawl an ei la lo le an thaum la lo le an i vuak ko atu cu rawl nei le an ṭhawng tuk le an i vua ti le a chim lio ah khin cun a rawk ka thei lo ka lawi le ka lawi bang ka tuak le lampi bang ka ni thluahmah oh a si tak e mu Zeiruang dah tukforhnak kan rak tei khawh lo? Kan taksa sinak me cu a chah tuk cu. Kan taksa sinak ṭhawng tuk cu thlarau sinak kha taksa sinak nih a tei tuk cang. A tei tuk cang. Cucaah cun tukforhnak hi tei khawh si ko ka dawtmi hna. Pathian bia le a thlarau thawng tei khawh si ko. Cucaah cun tukforhnak na tei khawhnak ding ahcun Pathian bia nih an uk bak a hau. Thiang Thlarau nih an uk bak a hau. Na taksa sinak kha a zor bak a hau, a thih bak a hau ti kha tuzan ah kan chim khawh tawk siseh law kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.